Amici di streetnews.it, buonasera. Siamo questa sera alla splendida location Il Bluma di Nola per il bellissimo evento con Luca Sepe. Guardiamo le immagini. Io ti amo e tu lo sai. Sotto i raggi del sole. Ma mi chiedo come fai. Com'è bello A sognare. restare dove stai. Abbracciato con Per te. ore al sole senza alzarti mai. Abbronzatissima. Io ti amo e tu lo sai. A due passi dal Ma mare. mi chiedo come fai. Com'è bello sentire. A restare dove stai. Respirare con Per te. ore al sole senza alzarti mai. Neanche siamo in spiaggia che tu già ti sei sdraiata. Guardi il sole in faccia con la faccia impiastricciata di quella robaccia che ti sei comprata. Il sole ti ha già stregata. Al sole sto male, ci vuole una passeggiata. Permesso, mi scusi, non passo, la spiaggia è affollata. Scotta, la sabbia scotta, è arroventata. Mamma mia che giornata. Abbronzatissima. Io ti amo e tu lo sai. Sotto i raggi del sole. Ma mi chiedo come fai Com'è bello a sognare. restare dove stai. Abbracciato con Per te. ore al sole senza alzarti Sulle labbra mai. tue dolcissime, un profumo di salsedine, sentirò per tutto il tempo di questa estate d'amor, quando il viso tuo nerissimo tornerà di nuovo. Un bacio Blumar da streetnews.it. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance on the floor in the round. She said, I am the one who would dance on the floor in the round. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then heavy hair turned me to ice to dream of being the one who would dance on the floor in the round. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, be careful who you love. Be careful what you do. 'Cause the lie becomes the truth. Hey, Billie Jean's not my love. She's just a girl. That I'm the one. Blumà, siete i numeri uno! E un saluto a streetnews.it. Alza il microfono, piano. Invitiamo tutti ad alzarsi, ad ballare. E si cammina nello scuro e non ci fai a vedere Niente male all'altro non cadere Siete da sicura, giù sicure te Forza calace e chiama coraggio Se la sente luce dai, se male che può pigliare Alziamo le mani! Niente poca brucia la porta niente che può scudare Chiama il sogno sempre qua, sempre pronto a buttare. Passa casi niente da ci diventa che mi capire. Quando non può credere, deve tempo da pure via. Chiama ma la ma già campare. Andate ammazzate, veniamo a buscare. Andate ammazzate, veniamo a buscare. Andate ammazzate, veniamo a buscare. People walk around every day, every day, so Grande Anna Marcello! Noi siamo in Forte con Anna Marcello, Biagio Valentino, io Ettore Forte, noi vi vogliamo salutare con un pezzo ma soprattutto ricordarvi che giorno 31 ci sarà Ciro Giustiniani direttamente da Made in Sud, potete già prenotare questa sera, quindi se vi siete divertiti fateci un grosso applauso, altrimenti vi vogliamo bene lo stesso. Boh. Ah, ma richiesta. No, finiamo prima lo spettacolo, poi continuiamo. Allora noi vi salutiamo con il gruppo è forte con una canzone che dedichiamo a tutto lo staff Blumai, la signora che è in dolce attesa, che questo bambino sia semplicemente il migliore. Simplicity! Tutti the best! Vai Anna, continuiamo a ballare! Le mani! A Dani almeno con popato! Meglio! Lo stesso taglio di capelli! Vai con le mani! Tina Turner! Give me anything that I need. In a lifetime of crisis, it will ring. The I don't know what it means. Oh, you can be wrong. Take my heart, oh, baby, strong. Finita e ti sentivo ancora profumo della vita meraviglioso meraviglioso. Ma guarda intorno a te, che danni ti hanno fatto, ti hanno inventato il mare. Tu dici non ho niente, mi sembra niente il sole, la vita, l'amore. Meraviglioso. Un saluto al Bluma e gli amici di streetnews.it. E sono rimasto a casa piena roccaras, non tengo in catena, una rottura in neve, e sono rimasto, voglio un battito in mano! E le mani, vai, tutti con le mani, andiamo bello con sti mani, chi non batte mano, ma non giova, gente, vai che mano, vai che mano, andiamo bello con sti mani, vai così. Oh, oh, oh. Tutti con le mani, vai che mano, vai che mano, vai che mano, con le mani, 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 mani. Oh yeah! Sto piena roccaras, non tengo in catena, una rottura in neve, e sono rimasto a casa, piena roccaras, non tengo in catena, una rottura in neve, e sono rimasto a casa. Tocca a voi! Con le mani, con le mani, con le mani, così! Ma che bello, vedete qua! E no balla, no balla, no balla, no balla, no balla, e vai! Puru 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 pu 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 puru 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 pu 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 puru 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 pu pu. Oh, yeah. Ah, oh. Buonasera da Luca Sepe! Grazie, io sono contento di essere qui in uno che considero i posti, diciamo uno dei posti più belli che abbiamo nell'Agro Nolano. Facciamo un applauso subito al Bluma, ci vuole, ci vuole, ci vuole, perché il Bluma è bellissimo, parliamoci chiaramente. Ho saputo che questo era un ex convento, quindi voi che cazzo ci facete qua? Parliamo chi siete suora? Ah vabbè no, scherzi a parte, questo è un posto talmente bello che sinceramente io sono fiero di venirci a suonare, di venire a fare il mio spettacolo. Voglio ringraziare anche Dario, il direttore artistico, facciamogli un applauso grande. Voglio ringraziare Ettore Forte, voglio ringraziare tutti gli amici che questa sera mi hanno onorato in questa serata, anche perché parliamoci chiaramente, qua si sta un poco più freschi che a casa, è vero? Guardate questa bella signora signorina, poi sta a casa senza cartuga in capo a rugasca. Comunque sia, diciamo, signora bella, io sono contento che voi state qua perché voi dite proprio la faccia una bella signora napolitana. Siete napolitani? Un applauso a Napoli, vai! È così. Io sono fiero ed orgoglioso di essere napoletano, chi lo è come me lo dicesse apertamente, aizate 'e mmane, chi è fiero 'e essere napoletano, bello, ih, guarda ccà, uè. Nun te preoccupà, aiza 'e mmane, che ti stai schifanno a Napoli e nce rompere 'o sas-. Ah, ecco perciò, senti questa distorsione bella su tutti i fronti, amo. Dicevo, Napoli è una città meravigliosa e soprattutto una città diversa da tutto il resto del mondo, giusto? Anche per le istituzioni. Signora, lei è sposata? Come mai una donna bella come lei? Eh, tu sei sposato? Giustamente. Ah, tu che cazzo hai a fare? Tu sei sposato? E giustamente che cazzo tieni sto coraggio, è normale. Parliamoci chiaramente, il matrimonio napoletano io lo amo in tutti i suoi momenti, ma c'è un momento, care ragazze, che preferisco agli altri, sapete qual è? Quando è fernuto. La scena è sempre uguale, noi tutti ci avviciniamo agli sposi in fila indiana e diciamo loro la solita frase, ragazzi, complimenti. Ca pe caso fosse avanzato nu poco 'e chillu bello roast beef che te pare bella pasta tagliata a metà che no! Sapite che r'è? Chella po' nun è pe nuje. Tiene 'o cane 'a casa. È p' 'o cane. E tu 'ncapa a te pienze che cazzo tene 'o dinosauro? Pure pecché 'a zia Marisa ne va 'a copp' 'o ristorante cu ddoje buste 'e vinticinche chile l'uno sott' 'o braccio. A casa d' 'a zia Marisa magna p'ati quinnici juorne. È così. Ah! Un'altra cosa, nel matrimonio, un altro personaggio straordinario, tu sei giovanissima, ma te lo voglio dire per quando poi sarà, un personaggio che non manca mai è 'o zio Pascale. Allora, mo te dico 'na cosa, mo pure si nun si chiamma Pascale, a me si chiammava Pascale, ma vi posso garantire che c'è sempre in tutti i matrimoni uno zio che per l'intera durata del matrimonio cammina cu 'na mano dint' 'a sacca d' 'a giacca, accussì, pare Napulione Bonaparte. Dici tu che cazzo fa, si mantene 'a busta? Ancora nun ha deciso si te l'ha da dà o si se l'ha da purtà n'ata vota a casa. Ora una piccola riflessione da parte di noi uomini sposati. Noi uomini sposati nel giorno del nostro matrimonio contiamo più o meno come nel resto della vita matrimoniale, e cioè... L'ossa, me fanno male l'ossa. Ai, chiammo mierco, ai, ai, chiammo mierco. Patrizia, Patrizia tene pure l'itterizia. Ai, chiammo mierco, ai, ai, chiammo mierco. Vai così! Così mi piace! Sì, che stai, sì! Sabato che magnata Cu Tonino frate mi ha gainata Roba n'ora tenete pampate E non ti dico che nottata Con le mani, vai! L'ossa, l'ossa, ma fanno male l'ossa Ai chiammo mierco, ai, ai, chiammo mierco Patrizia, Patrizia sarà stata che la delizia Ai chiammo mierco, ai, ai, chiammo E con le mani, vai! Scusate un attimo il telefono. Pronto? Pronto dottore, scusate, sono Patrizia, potete venire, la nonna non si sente bene. Va bene, ma subito vengo. Cozze ambopata E non bello pure per insalata Un sistema con cosa variata A trasi e trasuta ma non l'ha cacciata E le mani, vai! L'ossa, l'ossa, ma fanno male l'ossa Ai chiammo mierco, ai, ai chiammo mierco Patrizia, Patrizia tenga pure l'itterizia Ai chiammo mierco, ai, ai, chiammo mierco Grazie! Attenzione, eh. Questa storia non compagna nostra, sai chi è? No, bellissimo. È uscito 'o fatto, capito? 'O lato 'a ccà m'hanno squagliato na recchia, facciamolo ancora meglio, va. Nu guaglione tanto caro e onesto, sai chi è? Squaglia 'e culanne cu nu ciato d' 'o suoio, Allelù, ma comme fai? 'O 'ncuntraje a nu festino 'o lato 'e Saviano, e 'a cunoscere pure tu. Ecco, adesso per enfatizzare il problema ancora di più, alziamo tutti le mani a destra e a sinistra. Destra, sinistra, tutti, tutti, destra, sinistra, bravi, bravi, tutti, tranne chi tene 'a scella scustumata. Si no jammo a finì 'int'a n'ato problema, non tengo 'a canzone, vai destra. E m'ha da credere overo è troppo bella, sai chi è? Ma tene 'a vocca peggio 'e na saittella, sai chi è? Te voglio bene ma nun ti avvicinà, Allelù, ma comme se fa? Manco 36 persone te ponno salvà e i' t' 'o giuro, mi amori tu. La facciamo un poco più densa, pure un movimento fatto. One, two, three, e po Sai chi è? Sai chi è? Lucio Barbiere ci poteva pensare Allelù, ma come si fa? Anche 36 persone ponno salvà e i' t' 'o giuro, mi amori tu. Eh beh, veramente c'è conferenza, se ne fanno a tutti. Ya, Ettore, usa tanto rumore e poi si immortala, hai lingua, ti chiama. Stanotte non scriverò niente per te, non te lo meriti. Oppure fare un'eccezione perché il mio domani mi eviti di tornare ancora sulle mie parole e di perdonarti tutto ciò che fai. Dopo quest'ultimo giorno di sole giura che te ne andrai. Tra cuori e picche non c'è ipotesi, non ci ho creduto mai, a due troppo impegnati a viversi, lo sai non hanno guai e ti cadono dagli occhi le parole, proprio quelle che tu non mi hai detto mai, ma dopo quest'ultimo giorno di sole giura che te ne andrai. Lasciami andare, devi capire, nel nostro sole non c'è avvenire, mi porto addosso ancora il tuo odore, ma questo è l'ultimo giorno del sole, e adesso che non hai da perdere, spiegami come mai, se non hai mai saputo piangere. Ora perché lo fai, baby? Pur se è vero che il valore di chi ama si comprende solo quando poi va via. Ma adesso è tardi per tornare indietro, il sole è solo una bugia. Lasciami andare, devi capire, nel nostro sole non c'è avvenire, mi porto addosso ancora il tuo odore, ma questo è l'ultimo giorno del sole. Lasciami andare, devi capire, nel nostro sole non c'è avvenire, mi porto addosso ancora il tuo odore. Ma questo è l'ultimo giorno del sole. Amici, non siamo in una chiesa, ma siamo in uno degli angoli straordinari del Bluma, questa grande realtà che si trova nell'agro nolano. Questa sera ci sono stato io, grazie ovviamente a tanti amici che sono venuti a trovarci, grazie a streetnews.it, seguite tutta la movida napoletana e non solo, curiosità e quant'altro su streetnews.it. Grazie a Luca Sepe e come dire, guagliù, stateve buono.